Manipod kani Kabsat Magda sa napud no anagan tintay drama ngam sakbay na welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Naragsak kan na imbag nga oras yu amin. Ken hello mampay kada John Paul Santos, Edgardo Senior Palino di Tagataran Cagayan, ken Amado Galas dita France. Ken shout out maten kada kayo amin nga awan labas. Kastimanti ko na ni Kabsat Magda. Dir man ang biyanang, inlaklakay ti asawak ti kinachikboy na. Banag apakay si stresak launay, idi ka ubingan na napalalo ti kinababairo na. Ngam idi lumaklakay si Mardang Basit, ngam idi nag-senior citizen, rinogyan namanan. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Papanamanan danyo. Anda mapan ko gatangan ni Jay Ilay. Anya ti mapan mo gatangan. Apay, ay ada magam amin. Apay, masapol nga ibaga amin kan ka. Katuan taasawa na kangarod. Ada karbangak amang amuno sa dino ti papapanam. Kano anya ter aramidam. Masapol nga updated ak akanayon. Adula amin na ita. Nay, apay anagbanglo ka launay. Adala mapan mo gatangan ngam nakabangbanglo ka unay. Binis ngay mo pa'y tamabilbilang abuok mo. Kilamad man law mo mag. Sige, mapanakaon katnay. Amang ano marabyanak. Amang ano narigat asapulan jay gatangag. Anyat gatangam umayak tatulungan kang agsapol. Ay saanan. Diyak kayat yadakan kaduana. Kayat kau tiyag may sano kasto nga adna papana. No kayatan nak, ikan kay ti house and lot mo ading huling. Lukluk ko naksamot, Daniel. Luklukwan nga? Saan? Seryoso ak. I love you. I love you to kung namatan Adamot asawa mo. Katore di ta ibagbaga Isikrita huling. Pangalaam kumamot iti house and lot nga itad mo kanya ngay. Anda balay ko iji probinsya day diin ang kanamang kao. Awan agnanaad. Bakan ti day jay. No kaya tinak, ijay ti pangibalayakan ka. Agawid ta ijay. No ngay ipulong da kadagiti kakabagyam iti asawam. Saan? Takontrada amin iti asawak. Ha? Saan da akaalaan ti asawak? Di na kayat ti ugali na. Aniya? Ay, no makita da ka nagiti kakabagya kijay. Sigurado akayat da ka. Ay, kasta aya. Iso nga aklunan na kon huling. No kayat mo, ikan kay ti kwartam. Agpaisaw. Uy, basta aklunan na ka. Kan sumurot ka kanyak tada papananta. Sa dino nga iti papananta. Ay, damagampay lang. Amumon O anya, mapantan. Sige, sikati makaamaw, Daniel. Da kayo mananang, sumrot kayo Mayay, tanak ko, dilaym imay ti amayo dito ibalayaw. Saan mo't? Apay aya? Awan pa yung arudan ako. Ni, rabiin, napananda ya? Adala na pan naginatang, ngamawan mo tun, jak makontak ti cellphone na. Amangan no adaman na sabat na abarkada dan kat napandaman na ginuman. Uray ko maano ag text, tapno sa anak nga danda nagakastoy. Ay, huwag nga rod Unay mutan ni tatang. Napananda ya? Hoy, Danyaw, agriing ka. Parbango nun. Danyaw. Agawid tan. Bumangon kan atan anyat orasan. Mala, ang robot nga rodan huling. Katay kwartak ngay. Kunam ngay kanak iti kwartak. Kwa. Tay wallet ko ngay.
Naitaman na napandagan ni ti pantalon mo. Mabit lang nga raw. Apay ngay. Awan mo't karagato'y wallet kaun. Ha? 15,000 pesos karagato'y wallet kaun. Awan mo't tan. Inalam samat huling. Anya, ay agtal na ka man. Di ka man nagpabasol. Diyak kinot ko titawalit mo Agtatakaw ka. Ay, awan ni nalalak. Ada. Si kamot na ti kaduwak dito silid nga ayanta. Eso si katinangala. Awan nga ro din nalalak. Ikan aglibak. Idarom ka no di mo isubli na jay. Isublim ti kwartak. Apay nga ya siyak ti pabasulam. Kawam mo din nalalak. Napanan nga ron ti kwartak ngay. Alakit din. Isubli mong tinalam a kwartak. Awang nga raw. Ay, anya nga iti pagbayad ta dito hotel kit na po kaumatan ti kwartak. Ay, oray kapkapan nak. Kita am ti bagkaw. Awan ni nalalak. Oh no. Narigrig ko nga ta idikalman na jay. Ay, awan mo na pulos tinabatin dito wallet ka. Pakibayad mo man pala ang tibabayadan ta dito hotel. Tabayadak token ka huling. Aniya! Nagturturugam idirabiidan nyo. Inawis nak ni kumparay. Nagshot kami. Hindi ko nabarte ka kaun. Diyak ka ba alam ti agawin sa pinaturog na kijibalay da. Asino akong paray? Di mo am mo na di akong paray. Taga sa bali nga ilay. Adaya, diyak mo akong paray. Adwa. Alala, ang disikat agpulis sa kaun. Sakto agdigaws tanay. Nagang dudak. Agat arakak pa lang nga aging gaita. Di ka pa'y agtext. Di mo pa'y ipakaambo ti ayan mo mag... Di mo panunutin ti kabalay mo ngagdandanagkan ka. Ay na, apay nga min ngagdanag kaya kat laklakayana kaun. Amo kaun char aramidag. Adawag mo. Apay nga i-cancel mo jay awag mo. Asino day jay? Jak mo. Wrong number sa. Scammer siguro. Hello. Apay aya nga umanawag ka huling. Tay utang mo. Di ka malagbayadan. Apay di ka magpakita dito yan. Apay, itartarayam ti utang mo kanyak. Ha! Kari ka akare. Kunampay ay kanak iti housin lat. Ngambulili kung kamagayam. Sardingan na kaun nga awagan. Tamangan numakadlaw ti asawak. Diyak kayat nga aga pa kami. Bayadang nga ti utang mo, tano saan? Ibagak kan ni bakit mo tinapasamak ka na ta? Kan i-forward ko kang na ti video ta. Video ta nga. Video ta nagkuyog Anya? Anya, nakigtut ka? Di mo namnamay na nag-video bayad ti pa nagkuykuyog ta. Ha! No tamom ka wais ka, nawawais akpay. Anya? Ala, agbayad kan? 9,000 ti bayadam. Nagdakulan ngay. Kat manula jay utang ko ken ka. Awan pa'y 5,000. Talaga kasta tabayadam ti panang lukom kanyak. Kat kaano agbayad ka? Awan kwartak. Agpili ka. Agbayad ka wano i-forward ko kani bakit mo ti video ta. Tapno amaw. Friend ko iti FB ni baka mo. Anya? Ay, saan man natila ipurpurward mo iti asawak? Di ka agar-aramid huling. Agbayad ka nga raw. Tapnawang gulo. Bayad! Anya? Pangusaran nyo iti kwartaya, tatang. Pagbayad ko iti utang kao, anak kao. Alan bayadak tumot laeng. Ay, adaan tayo iduldulin ko naglakwak iti mulak anatang dita. Hanggang igatang kumot iti baboy at anak nagtatang. Di ka madanagan. Bayadak tumot laeng. Promise. Ala, mabit lang nga rin tatang. At tayo ti bayad ti utang kao huling. 2,000.
Kurang daytoy. Apay 2,000 lang ngay. Day talaang ti kwartak. Nayunam ko naknay. Kaya't mo tay forward ko kan ni baka mo ti video ta. Ay, saan O sige, nayunak na ita. Anayak at taluripaw. Atoy. Kurang pay. Anayam 5,000. Tauray bayadam to numaminsan ti daduma. Adiya. Apay, nagdakulan nga iti singiram kanyak. Awam pay la dita tay house inlat ngay bagbagam. Ha? Jak kaya ti maululbudan, danyaw. Ha? Kunam ngay kanak iti house inlat. Ayan na ngay. Ay, kwa. Makitam, di ka makatagaray. Talaga nga inuto-uto naklaang. Isong agbayad ka. Uray hulugam iti binulan. 10,000 pesos iti binulan. Idilit mo na ita video nga ibagbagam. Ay saan? Idulin ko. Tano di nakikan iti kwarta. At forward ko kanibaka mo. Anya? Ay, kita man nga rin ibagbagam a video. Ay manjak Basta idulin ko laang daytoy. Ala, anayamon ang 5,000 pesos daytoy. Darasam! Sige, mabit lang nga rin. Ayan ni tatang nanang, agsingira ko ma. Nay, apay, adda utang jay amamkan ka, anak ko. Adda nanang, apay di na imbaga ka na kayaw. Nay, saan mo? Nangusaran na ngay iti inutang na kun ka. Pagbayad na kano, matitiutang na. Anya, utang? Sino ngay tinakautangan na? Agsasaron naman ang titext na jay ahulay. Agsingsingir manayin. Diyas kinadya bakag. Nailaw anak kan ko na. Hulda permut gayam na jay. Ay, jak replyan. I-block ko kinday. Tapno di na kung makuntakpay. Aday ta. Awan mo't may pakita na video kanyak. Pangbut-buteng nala kanyak na jay. Tapno makaalay ti kwarta kanyak. Sakit ti mamaysaanan. Never. Hoy, danyo! Agiring ka man! Bigat gaya man. Good morning, bakay. Good morning, tarupam! Apayan bakit? Bigat nga agong ungit ka. Kita man day toy, Ha? Tay video mi ka ni Huleng. Nangalam di ta. In forward ti babaeng kanyak. Awanan kay ti baeng. Manangalilaw ka. Kwa. Siya kaya na ita. Kaing ingas ko na siguro. Sana siya na ita. Awanan kakit di ti baeng. Namin anon ngay nalilaw na. Napanug ako na mga awat kan mang pakpakawan kan kadanyo. Napanug ako na yan. Kwarta man anak ko. Ha? Manong ti kasapulan niyo, kan pangusaran niyo nanang. Ikanak man iti uray 3,000, tainak man agpaparlor. Ha? Agpaubingak man, papukisak to'y buok ko, pakulurak tapno saan ang makita dagiti uban ko, kan agpa-facialak. Ni, itaman pa yan, nakalagip kayong agpaubing kan nagpapintas nanang. Wan, tagpaaramak man mo. Ha? Tila'y bagbagayo mat nanang. Alahan anak ko, uray utangak niso. Bayadak tunod na kwartak. Agpaubingak iti husto, tapno addaman mang sirpat mat kanyak. Anya? Wow! Si Kadaytan magdabakait. Ay, nagpintas kamitain. Kan imubing ka Ay, kas kala agtaw-tawon lang iti 40. Thank you. Hey, nagpintas mo to'y bakit kaun. Kasta ko maakanayaw bakit?
Ay na, makapalagip, hindi ka umingan tapay laeng. Excuse me, tandala-alaak. Rumwarak matladagos. Ha? Papanam ngay. Basta, Nay, inalamot ta charger ti cellphone mo. Juan, tamalublo batak. Ag charge sakto iti papanak. Ay, at dantay sundok. Sige, mapanakon. Bye-bye you. Ha? Sino nga dyan nakamotor ang dagaskan ko na? Anak ko, at daninanang yaw dito'y balayaw. Awan mo tatang. Apay napanandaya? Jak nga rod amaw. Kanayon mo ten amarabyan nga agawid. Kandi nakpay panpansino na. Anya? Nagapa kayo aya? Saan may? Ngam nakabasolak nga main kan kuana. Ngam nagbabawya akong dayjay ngay naramid kaw. Kun agbalmaliwa kaon. Apay, nagbabay kayo manan? Eh, anak kaw. Ay natatang, tapnoy bagak ka na kayo. Kanayon nga gipulong ni nanang kada kami. Apay nga minadi yung may katikinababairo yung aya. Kari kayo pa'y mutakari. Ngam awan mo tungtong palan yung akariyo. Nagbabawyak mo ti amin. Ay, namin anon alino ko yung ninanang. Kanayon na kayo mo't apakawanan. Nabannog mo't siguro na amang pakpakawan ka na kayo, tatang. Ha? Adamanan ng yangkas ka ni bakit kau iti motorsiklaw. Asino nga to dayta amang iyang angkas iti asawa. Ay, bakit? Apay, asino di kanayaw na mangyang angkas kan ka iti motorsiklaw. Wala kang pake. Mabit man lang. Ibatan nakmandan nyo. Asino dayjay kunak? Kanayon ka amarabyan. Kan kanayon nakamot nga itulod dayjay lalakay. Lalakim ka di dayjay, ha? Juan, apay, ada reklamom. Anya? Babairo kan tupay. Padasak mo tag lalaki ah. Anya? Ay, sinaam na di alalakay. Taamangan nun niya ti maaramid ko kada kayaw. Aramidam ti kay-kayat mo. Taramidak mo ti kay-kayat ko. Sore, ngamsaan kan nga ay-ayatan. Ha? Naibaw ingan iti sabali ti panagayat ko kan ka. Iso nga agsinatan. Kat iso nga imaya. Taumay kon alaan dagiti kawus ko. Ta pumanaw ako. Sumurot akon iti boyfriend ko. Sige. Padasam ti sumurot iti dadya alalaki ta darom kayaw. O sige, agdarom ka. Ngam iwaras ko mat ti video yo iti babae. Ha? Sanak amabutang amay darom. Tadamot armas ko, danyo. Sige, agdarom ka. Ta ipost ko ti video yo. Tapno ag-viral ka. Kayat mo. Ay, sana. I-delete mo man nga men na jabijaw. Itian niya agapaw. Armas ko dayjay, oy. Ala, ingka agdaruman. No kayat mo ti ag-viral iti social media. Anya? Mayay, pangaasyo man anak kaw. Tulungan da ka mang bagbaga iti inayaw. Di nakmat dengdenggenan. Natangkan ti ulo na. Ang lalaki mo tayo. Bakit ang nakasjay ti aramiden na? Ayan ni nanang aya tatang. Andaman ijayan ti lalaki nan Anda boarding house ti lalaki na iji ilay. Amok ti ayan da. Anya? Ijay ti ayuyang na. Magbagaan niya. Tanusan, idarum ko ida. Ay, pagsasaritaan nyo kumapay na yung bagday toy. Di kay pala mangiwayat ti tanyaman nga adang tani. Bakit kan lakay kayon? Urnusan nyo kuman ti bagbagiyo. Ay, idijay amayo tinagbababae, binagbagaan nyo aya. Binagbagaan mi mat, ngam din na kami impangag nanang. Di saan kayo mat nga ipangag tapno quits. Awan lugi. Anya kayo ka di? Bakit kan lakay kayon kan ni tatang? Ng kasta pala tararamidin nyo.
Imbes nga ornusan yung tibagbagiyo. Basol na. Iso tinangirugi. Ituloy ko lang. Nagbalbaliwan ni tatang. Nagbabaw yan na matinaramid na. Basta, sinaakon ti amayo. Ha? Danyo, apay nga da ka dito. Sige, sir. Pusasan nyo idan. Balang kantis na itang asawak. Aglalalakay. Ay, mabitaang. Apay danyo. Idi si kati ang babae, indarum kaya. Saan mo ta? Unfair ka mat alaklakayan. Kasta tirumbang ka na kayaw. Tap nagnakam kayaw. Pang-aasim danyo. Isanod mo kumanti darum mo. Agsuri ka pa'y Ha? Ala, surin. Naaramid ko mo ilatikas diyay, kapukan ka. Ay, basta ikarim, hindi mo ulitin ti inaramid mo. Ala, tsakon patuluyan ti darum kaw. Wan, urnusan tan ti bagbagita. Kababain, bakit kan lakaitan, ngam kastoy tar aramiden ta. Naitangarod kahit. Nagbalbaliwak mo't ngaminan, ngam apay ang nagibalos ka. Sorry, nakulaapan laang ti panunot ko lakay. Pakawanan na kuma. Ala, napakawan kan. Kat pakawanin na kumamay, bakit? Ala, agpin nakawan tangarutan. Ay ayatan ka lakay. Ay ayatin kamay, bakit? Sure talaga. Nagpinakawan kami nga ro di ti asawak kat nangabarwanan kami. Aklo na kanakulaapan ti panunot ko. Kat di ta na panagnagkakasan gaya manasaya at agibalas. Ta imbes sa tulungak ti asawak ka mangilintag iti bidot na saan taninayunak mat. Isungad addan ang nariribok ti biyagmi nga agasawa. Ngam no pa'y kastagyaman naklatta, tanornos mi matlaang ti bagbagimi. Ala kastan, tigayim mo, Magda. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, diti drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Inyornos pare ti script kan pare ti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello manan kada kayo amin at di manan tigayam yo Jenna Almoite ang mga kakamakas manang biyanang. Kanti original nga kindrama iti biyag tita o a drama. Salamat kada kayo amin. Kana imbag nga oras iti tunggal maysa. Manipud man kanikab sat lino saan napudno anagan tintay drama. Kasto iti kunana. Dir manang biyanang. Agtawanan iti nasurok a 70 dagiti dadakkel ko. Ngam pasaray aga padalat tataadda ngamin ugali ti ama kasana kayat ti inak. Iso ti kinasidag na kadagiti babae. Banaga pagimimunan launay ti inak. Iso akanayon ti panagrikyarda. Rugyak man nga rud ti agsalaysay. Sino manan ti tantanawam di tatawa si Kapyo? Tadaya mo, awan! Ti kunam ya kamaw. Sip-siputan man ang tilupo di balo akaro ba? Agtal na ka man, ti lalabulabid ang abakbakitan. Di ka lagbain, into na damakagngagkang ka. Kadi oray man mangag ti nga lubungan. Agpay sumadag ita lop-lop po ti sip-siputam. Ah, Di tamang nga may nakaro ba mait? Di pagbado iti nasaya mait. Nayol-ol ta shortpan na. Sa di blouse na. Tumtumpak di masangwanan na. Madlaw ngay gagagara na. kitbay amaan mo kasta ti kahit na panagbado. Trip na nga raw. Wala ta kay kaya mo mait. Ah, Lakay ang kangawang panagbaliw na. sikat yawan panagbaliw na. Imbak-bakit mo, ti ka naman nagatap mo. Wala, tada mo rason. Wano makagapon, no apay nga agatapak. Nagbalbaliw ka kumaan, nabayag kumamot, nagbalbaliw ako.
Agimon-imon ka pa'y lang amin, kat bakbakatan kan. Apay, di pa'y lang nagkupas, ti panagayat mo kanya kaya. Kat laklakaya na kong, kuribot-but akong. Apay, isi ka. Nagkupa siya, ti pa nagaya mo kanyak, piyaw. Ha? Ay, kwa, ay na, lakay kan bakitan, awanan na kita. God, sinaan na kaon, kasta. Saan na kasta? Igyan ta kumanda agapa. Itad tanti waya-waya titunggal may sa. Tanay, manula atawanan ti panagbiag tan ito lubong. Itad tanti waya-waya nga. Kayat mulat ag babae, iso akas tate bagbagam. Di kag pampanono talaklakayan. Day tala bagbagem kan bukod mapagragsakan ti pampanunutam. Bumanaw ka di tayan titawa. Sana tila sipsiputam dita. Nangag ko dita balay ti panagsinsinong batyo itay kinitatang nanang. Anyaman ti nagsinong batan yun aya. Diya amayawa. Laklakayan lang arodan nga madapay laganas na nga ag-checks. Apay, nagsinublian da aya ijay chicks na atagaili. Saan sa aday jay? Asino nga rod? Adamanin baro a chicks na aya. Sipsiputan na ka balo akaroban. Anya? Binigat kan minalamakit kitaan na ditatawa. Ipwisto na timang sipsipot. Dayjay mga minabalo mat. Nagalas ti pa nagbadbado na mat. Nangal amin. Ay na, baybayan nyo ni tatang. Lakay mo't lang. Saanin ang makabaal nga ag-chicks? Sana makabaal nga ay na. Uray lakayan di amayo napigsapay laang. Masuro na nga raw. Talak na kayanan. Ngamde lang amin kumapsotan. Nakapigpigsapay lang. Kanasuro ko na 70 taon na. Baybayan yun ti kayat nakaramidon na lang. Uray talakayan. Bakit kayo mateng? Adda bumakit kayo kan amangan no maidaras ti ipapatayo noong itiyo akanayo. Urayan na. Nasaysaya at pa'y no may daras ti ipupusay kon. Tapno sana kon nga kon konsumisyon iti amayaw. Imbes nga agragsak kayo kuma. Ag-enjoy kayo. Ta-enjoyin nyo ti pensyon nyo. Kakaisunang agpada kayong agpinpensyon kinitatang. Kasano nga ag-enjoy da tao kakasday matyabayaw. Awan pa'y umno nga raramidon na. Feeling ubing pa'y laang. Kasla pa'y di kaya nangagsina kami. Taitad me kanon ti waya-waya ti tunggal may siya. Kanayon na ngay bagaday ta. Nga manjak. Naglalay nga nangay. Jak kaya ta maagaw ti siya bali ti amayo kanyak. Tanalaos ti panagayat ko kang kwana. Bilib ka magkanina nga niya, lino, lakay. Bakutin nga naimun latta. Kaduan nga minababae, no bakutan, awanan pakibiyangan da kadagita sawa da. Sa bahali mo't latta ni nanang, bakit? Talaga siguro abo magbag kang latta ti panagayat na kinitatang. Naggagat amang surut-surut kan ni tatang, no kasya marabyan. Una, banag apagong ungtan mo di lakay. Umanay tumot daytan apag-apaan dan. Nagkumik dagi dyan na dakkel mo. Kasla isudal at nakita ka kasjay. Ni mo ngamin tatang di namot maikat tikin ha chikboy na. Nang runa idag pinpensyonan. Kasla kimaro day tabisyo na. Kuwan tawanan ti sabali apakakumikuman na. Saanan nga agtrab-trabaho. Masya nakitiinak no kas nga agsangit-sangit nga agipulong. Bagbaga am tumulat ng tatang Takaasi mo ni nanang no mais-stress. Maday ta. Indait konti ulas ta adwa, piyo. Nay, apay nga pinagsilpom dagiti ulas ta. Wan, tapno may salat ulas ta. Agasawa ta nga rod, agka ulas ta. Agkay data, agkapungan ta. Nangikabilam itipungan ko aya. Nagrigat ti makipungpungan. Pinagsilpok mo ang tipungan ta. Di mo makita nagatidog tamay sa apungan di ta ka mata. Nagdagaang. Ditaak datar. Uno saan ijayak salas. Apay akasta ka. Apay damanan sa bala kaya mo akaida. Iso akasta tibag bagam.
Jakamukin ka. Amin mo lakid din pagsisilpom. Madamdama, patibado ta pagsisilpomon. Kano, mabalin lakit ti kasta daramidak. Mabagbagtit kan. Wano pasitsan ti panagkabaw mo na itamaya. Sanak pa'y ngagkabaw, amok teraramidag. Kaya't kula protektaran ti relasyon tang agasawa. At da nagkinarian ta di nagkasarta. Anila ang batay ti mamagsina kadata. Awa nagsinsina. Kita man da pare ka lang agasawa. Nagsina da iti kwarto da. Sandal nga agkakaida. Iso daday ta, sa bali kadata. Basta ti kayat ko, sweet talatay ti tunggal may siya. No kasano ti kinasweet tay di ka bambanwagan ta. Adda kumapay ita ta bumakit kan lumakaitan. No kasta, saan ka nagsuble di Manila, ading kandida? Saanin tata, tagi na naakpay. Makabannog mat ngamin tag trabaho. Trabaho at trabaho da tao. Ngam sa anak mo lata bumaknang. Iso nagawid aklang. Katuan na. Agi na nakamal, kandida. Narigat mo ranawan inanam. Agbirbiro kak nga rod itibak ng apaki asawaak. Poriner ko ma, wano saan. Uray saan na poriner. Bastadot kwarta na kayat kun. Ha? Ay, no lakay ngay. Uray lakay ditan, basta pensyonado, mabalinin. Tauray sanak ngagtrabaho, agbiagak lata. Ah? Amangan no adda mairekomendam tata. Ha? Ay, Piyaw! Nagbayag ka matan? ay, sige, hiyawid ko ba ito ginatang ko as ibuyas dito store, ading kandida. Sige tata, tani, agong ungit san ni Nana Maya. Dara siya ba? Sila pagdagdaga siya nga. Wen, umayon! Di ka lang makauramat. Sige, ading, mapanak pa yan. Sige tata. Di ka lagbain. Nagpigsa tangiwa mo. Amom ka na kasarsarita na tao. Pumanukaw ka. Apay, anyat pagsasaritaan nyo ti dadya balaw. Pagtultulagan nyaw no sa dino ti pagkitaan nyaw. Inaramon, inaklon na kan. Ay, tila'y magbagam. Nagkinumusta lang mata. Tanabayag ka nga ron nagpukaw dito lugar tayo ni Candida. Kahit mahiliw ka. Laklakayan ka, dagbalbaliw. Basta da makita mabalaw. Kasla ka mamagmagnet nga niya. Nalabos mo tikas na ngay magbagam. Lakaya kon. Awaan ng kanyak na kita bambanag. Nagbalbaliw ako. Nagbalbaliw ka la iti-taste Ide, balasang ti-type mo. Ide kwan, single mom. Ita, balo matan. Agaw ka kita na bangantan. Mabisina ko na. Ne, da kayo matgayam Nana Maya. Sumra kayo Saanan? Kaya't kalaabalagan kandida. Ha? Ni, apay ka din Nana. Di mo padpadasan tagpa-charming kanila kay ko tadakis ka kanyak. Kabalak tagpabalod, no siyak ti malukloko. Tapno'y bagak ka, awan kwarta di asawak, basi la pensyon na, sana ba nang, iso adi mo gamdan tagpa-charming kang kwana. Ala, anya ka din day ta nga ibagbagayo Nana. Sana ka manal, tapno jak makawat, kandida. Nabayaga naman madlaw kaw, ada pa naggustom kanila kay kaw. Iso ka na ayon, ti pa nagpaldam iti nakiting, kan pa nagsurpam mau. Siya pa'y nangal-al mo amin ngay suso mau. Pangaasim kandida di ka kumamang dadaali ti pamilya. Ala, awan kinapudno dagita nga ibagbagayo Nana. Ito gawang kay di pagbaludan. Uray tabakita kaon. Uray mataya ko ni di pagbaludan. No damang luk-luko kanyak. Tandaan day ta. Ala, anya ka din dagijay nga ibagbagana. Sa anak mo't ngagpatpacharming kinilakay na. Patigayang panagbado, isyo kinikatugang amlala. Ay na, paspasin siya mo ni Nanang. Talagang ay minakasjay na. Naimon, sipod pa idi. Diyak kaya tikas di nga style na.
Sinungat nakit din, kat awan mo't madingar aramidak. Jak mo't agpapaaram iti asawa na. Pagan ano kumamot di asawa na ngay. Laklakayan. Ay na, di mo tutupan di katuga nga, kandida. Siya kung tagkidkid daw iti pasensya kan ka. Sana bale, ibagak to kan nila kay, taisuman ti makisarita kan ni nanang. Ay nawan man tani. Maditinakam ko iti kasdi ngay naramid na. Saan kumamot abastag pabasolatan awan mo't kinapudno dagijay ibagbagana. Nakita na laan nagsarita kami kinitatapyo, pagatapan na kami iti dakas. Numabalin, di na ngamin kayat nga ada makisarita kan ni tatang a babae. Siyak tupay no daduma, liklik-likak ti umasidag kan ni tatang. Ay, sabali ngamin ti kita na nakwa. Awan na. No itulok na nga iturayan ti kinaman nangimon na ang mga numabagti. Jakman amoy ti day katugangak. Sigud ka no ngamin nakasjay na. Isa paspasin siya am lakuman, kandida. Ayan dagitay para pasyar ko abado, Maya. Awan mo't tani dya parador ko. Dagitay magkaslanis-nis tinabati abado kijayan. Kinuray dagitay brief ko. Abot-abot mo't taday dya. Indulin ko. Tano adda gumatang, ilakok to amin dagijayan. Kan oray dagijay napipintas sa sapatos mo, ilakok to amin nun. Anya, apay nga ilakom ngay. Tapno awan pangatrak mo iti babae. Anya, kitanyat usar ngay na rumwarak. Pati sapatos ko, indulin mo. Kag chinilas ka, kanagbado kay tirot-rot. Unay kamutan, bakbakitan ka di agbalbalaw. Bakbakin mo, tigas tangaw galim, nagalas. Sika, ti sana nagbalbalew. Tain laklakay mo ti kina chikboy mo. Chikboy ala, lakayan. Irwar mo kindan dagiti badok, tarumwarak. Indak makiatindar iti kasar. Magbado kay tiro-rot. Sana masapul nga agporma-porma ka. Tapnawan maawis kan ka. Kandi kag digos-digos nabuslong kay ti sabong. Awan lang arod na pintas abado kon. Jak pa agdigaws. Anyalat itsura ikon ngay. May mayati kasta. Ay. Tapno aday wanda ka dagiti babae. Tapno kadurmen da ka. Bagbagay ko to'y bado ti anak ko, binulod ko. Oray to'y kalugong na. Bagbagay ko. Mubinga kita kastoya pormak. Ayos. Ay, mabalin nga agsalat manong. Daytoy ti babae asurot kanya. Asino nga ta daytaw? Krasnak samat. Agsalat manong. Ay, kawana. Ay, sos. Ilag ka man nanti imak. Talagan sa krasnak daytoy Ay, man-mano na ito yan. Ay, inasit ganak, ti kaubingan na babae. Talaga sa bale, ti karismak nga oray lagayaon. Adda ti amayo dito balayaw, anak ko. Apay, di pa nagawid aya. Napanmot na kidaya. Anya, imbagak lang arda sana mapanijayan. Naglibas mo lagtan ti lukaw. Kitbayaan nyo ha, tamapanmot makipangan. Intun kwan, makisalan to manan. Tila may salsalan naman jayan. Ala, baybayan nyo nanang. Uray talakayin. Pagliwliwaan na laday jayan. Madamdama, adan to man chicks nan. Ha? Nan, surota malajayan. Saan nanang? Kababain. Di kay mangriribok ijeta kababain. Nagpigsan tuman tihiwat yu jayan. May talaga ka sa taramidok no, tadyak magustuhan na makita ijay. Nanang. Taga-ano ka, adeng? Kanaanyat nagan mo? Pia tinagan ko. Ay, wow. Mats na mats itinagan ko Piumat tinagan ko. Intan, agawid nan. Asos. Ay, pagawidan tangay. Adda asawa ka deng. Sa anak abaraw. Inta ijay ile, inta agpasyar, adda kwarta, bayadak ti kanunta. Ha?
Ay, sige. Mabit lang nga ron. Tagpakata kita kumpare. Tama nga nubirukan niya. Magpailimot ni tatapyaw hapong. Nakita nga dakadwana. Jakla nalasin no, sino jakadwana? Aniya? Babae! Wano lalaki, di kadwana. Babae mo tapong. Ay, tawanan ba yun lalaki? Awan ba nan? Ay, nagararamin man iti may lagaron. Ay, awanan! Ay, apong. Dahil di man kain di driver tinagluganan na itay tricycle. Damagin nyo no sa dino tinagidisagan na katakwata. Ay, sige, mga round. Ada sa bali ang nadlaw ko ito yung babae. Kasla ada diferensya na. Saan mo't abag tay tuwan agbala? Kasla ubing-ubing sa lati panunot na. Ingam, nagadaw, ti kwarta na. Ading Pia, anya trabaho? Ado ti kwartami. Sa dino ti balayo di taon? Ada yung ti balay mi. Si Kangay ayan ti balayo. Ay, kwa. Adayo mo lang, ha? Nay, takwarta ba rin? Rumor di tabag mo. Nagadumot takwarta mo. Kayat mo? Ha? Apay, ikanak ka da? Kayat mo? Daytoy, kwartam. Nay, agpaisak. Ikanak iti kwarta? Kukuha mo dayta. Basta kuyugan na ka. Intag pasyar. Inta magmag na. Ha? Wala. Sige. Itong palaglatante kaya na. Isumot yung masidag kanyak. Saan mo na siya? Awanan kayo, iti ban! Ha? Maya! Apay nga dakan dito. Tangiwat mo. Di ka lang bain. Da kayo tirumbang agbain. Adamanan babae mo nalaklakayan. Saan ko ang babae ni Pia? Gayem ko lang. Si ka babae. Asino itibiyag mo to sa wak, ha? Ala, awan madingar aramidon mi. Umay ka man si ka babae. Awan basul ko. Uy, Maya! Gusto na itataimang. Anak ko! Apay, anyat basol ti anak ko kan ka. Sapsapulak ijay kasaran. Ngam addamot gayam ditoy. Bagbagam tanak mo. Gagagawan na to sa wak. Saan ngagpaiso dayta? Man nakigayam lang to'y anak ko. Kantap ni bagakan kanya. Adda diferensya to'y anak ko. Adda ubing-ubing na. Kantila pakikuy-kuyugan na no kwa. Taman nakigayam. Iso pangasim. Di mo pagpanunutan iti dakas to'y anak ko. Wan mo't nga men, bakit? Hinawis nak ni Pia amangan. Iso asim muro takmutan ah. Alay ha, come on. Umay kanta kawitan. Anyangay, nakababain kayon nanang tatang. Naibabain kayon. Dahil tainam ti bagbagaam. Tila nga min pagimimunan na. Anya siya? Sika, ha? Basol mo? Malala, saan kayong nga grikyar? Tadwa kayo nga dabasol na. Adamat basol yo tatang. Tapay at tila pakikuyugan nyo nga uray di umot amam mo. Inawis nak nga raw. Uray pa'y. Siyempre, chicks day-day. Ubingan na ko naman. Makita yo. At dagayam diferensya day dya babae. Kasanon no da napasamakin ko na asan anasaya at iti panagkuyog-kuyog yo. Da kayo tagsungbat tatang. Anak ko. Basta babae. Sige, awan palabsom. Saan mo't ah? Ala. Husto daytan. Pangaasiyo tatang nanang. Lakay kan bakit kayon. Agbalbaliw kayo kuman. Noan niya nga mintisan akayat ni nanang. Sardengan yon. Katda kayo umot nanang. Di kayo unay mo't agim-imunan. Talakayin ni tatang. Hay, wun nga ron ah. Lakay ako. Agbabayak pa'y lang. Sana. Inigya kong daytang aramid ko. Inlaklakay mo to, pati kina check boy mo. Ngalala,
Tapno awanin ti Rere, jakon rumrumwar dito balay. Nurumwarak, agpakuyog aking ka. Hostown ti panagapapata. Umadanin ti apit ta, ngam kastoy pala ti aramid ta. Makabandaw. Madada makabannog kanya ka, ta siyak timang sorot-sorot kang ka. Agbalbaliw ka nga minan, atap nagbalbaliw matan. Sige. Kaya't kumutan, tinauli makapanagbiang. Isong agbalbaliw akong. Promise. Mala, agbalbaliw matan, basta tong palam ti karem. Wan, promise. Kasta ko makakanayon din nagmayat. Manipo dita, no adda pa pananti maysa, masapol nga agkuyog kayo. Tapno awan room swa arire. Wan, nanakaw! Kunaklan no awanan ti panagbaliw dagiti dadakkel ko ngam kaasin na dim ngagdamet iti pamagbagak ket mayaten tilin nangenda. Ket ita iti tawen dang outsinta na pigsa dalata banag apagyamyamanak ta saan da ama nagsakit. Alakastan bigayem mo lino. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan dita pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para iti script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanang! Hello gagayam, kumusta kayo manan? Naimbag nga oras yung amin nga wan labas. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod man kanikab sat masong saan napod no anagan tintay drama. Ngam sakbay na makablaawa mampay the Remedios Orpilla Surita from Alcala, Cagayan Valley. Laureta family iti barangay Salpad, San Nicolas, Pangasinan. Ken ko family from Alfranco. Kastoy man di ko na ni kabsat masong. Dear Manang Biyanang, aday di inaram ko ababalasang. Dua idi tinaram ko. Tano sino ti mo na ang mga klon kanyak isutikal laysak kinun ko nak itinakam ko. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Nay, papanam masong. Kat kasi ti sigod, inakagaram nanang. Nay, dua mo't asabong day ta nakaparabaw di talamisaan. Isagot mo day ta dua asabong iti ararmam. Saan? Dua babalasang ti pangtudak ka dagito asabong nanang. Anya, dua ti armam. Ay nagloko kan. May salaang ti armam ada ka kastan. Adda nanang, siyak day ta. May mayat no dua ti armain. Tano bastidon nak ti maysa. Adda pa'y tay maysa. Kumpurme no asino kadakwada ti mangayat kanyak. Ibatik pa'y tamay sa asabong. Numalpasa kay Jabanger, sublyak to ta. Tasarong karak mat tay maysa, nanang. Agar aramid ka. May salaang tarmom Di mo paggigiddanan. Una umpay ti maysa. Tano di nakakayat, isublat mo mo di maysa. Saan Didak ka di isuro. Taamok tar aramidak, nanang. Awan ti rumswa aparikot. Namnamaan nyo day ta. Sabong parakin ka, Aysa. Agyaman nak, masong. Sumrak ka. Ay, agyaman ak, Aysa. Nagpintas mat dayto asabongan. Ngam inton maminsan, di kan aggastos para iti sabong laeng. May mayat pa'y siguro no prutas, wano natin ti pangigatangam, tapakairanudan pa'y. Dayto'y sabong kat malaylay laeng. Sayang. Ha? Oh, sige. Bayam, taintun maminsan. Dakkel to asan dya ti gatangag. Aywen, kasanungay. Adda ka dimot lanam namak. Aklunan nak ka din. Ay, narigat kag dardara sudos masong. Nang runakit ado ti makitkitak ajak magustuhan. Ha? Makitkitam nga. Ti panagbisbisyom Kanayon kamot amapan makiininom kan makisugan. Pasaray lumabas ka dito'y balay anak kaigpil iti manok apagpalot. Ha? Apay?
Di mo kaya tikas tangar aramidag, Aisa? Manyak ang. Uray asino mat siguro a babae. Talaga ang maupay no kasta ti makitkita na iti lalaki nga agar-aram kan kuana. Ay, ngam no ikatagdag ita abisok. Kaya tanak. Wen dakkel tinamnamam kanyak. No, agbalbaliw kan. Idyam amin abisyom. Makitkitak pa iti panagsunsunal mo iti istorno ko. Uray la iparwar mo pa iti agong mo ti asok ti sunal mo no ko. Diyak ngamin kayat ti makaasawa iti agatrungrung masong. Isa ang maawatan na kuma. No talaga ngay ayatan na. Ikatumdag ita abisyom. Tadyak kayat. O anya. Maikarim ang maikat mo dagita abisyom masong? Ala ikarigatak Aisa, para ken ka. Ngam san abiglaan Anya, inutag Wan, tinapatag, maikat mo. Ni Aisa, wano to'y arak. Arak? Wano ni Aisa? Ay, Nay, masong. Anyat kukuam. Buti mo ti arak kan akin ladawan day tada di talamisaan. Nay, ladawan mo ni Aisa day tangararmam. pagpilpilyak nga rod to'y bagay, no anyat pilyon na kadagita nanang. No kabailak nga tanga iwaksi ti arak. Anya? Ti kayat ngamin ni Aisa, kat ikatagdag iti bisyok nanang. Kat padpadasak ti bagay. Kurang mo day tayong parabaw mo di talamisaan a pagpilpilyam. Kurang mo't iti manok kapag palot. Madi ano paggigid na nanang. Ininot mo't Sagay sapay laang, nanang. Naimbag na oras mo, Lerma. Sabong para ken ka. Pasensyakan, ta medyo nalaylay basit. Tawan kamot ngamin idikalman. Adda ka nun na panam. Imay ka kanungarod idikalman masong. Ngam nairanama ngamin nga adda na panak. Ala, sumra ka. Agyaman ak, Lerma. Ala, yeg mo dagita sabong te parabaw ko pa'y ladi talamisaan. Makanla ko mga minti ginatang maun, ta meriendaan ta. Uno saan, karne talutwa kapag sangwan ta. Ha? Ala, intun ba minsan, Lerma? I love you talaga, Lerma. Kaano nga aklonan nak? Adamag na damag ko. Dua kami kanu mangararmam. Pudno aya. Ha? Oo, aklonan. Ngam saan mo siguro apan loko ti kasta, Lerma? Ngamin, awan pa'y matnubyak kada kayo. Tawan pa'y nangaklon kanyak. Kan may sa, agal-alanganan akin ni Aisa. Taadumot ti kondisyon na. Anya? Agasam ta pa ikat nga amin na bisyok ngay. Kasla nagdakkel ti maksay kanyak no kasta ti aramidag. Naimbagken ka, tawan kondisyon mo, Lerma. Ay, wen No kaya mo, suportaran ka kay di pa'y kadagiti bisyom. Ha? No kaya mo, regalwan ka pa iti pang palot a manok. Anya? Agpwesaw? Wan, apay di mo nakita dagiti tarakan ko di talikod ti balay. Pasig apang palo dagi jay. Tarakan ko dagi jay. Ilaklakok ngam no si kay regalok. Ay na, ay kat, aklunan nak nga rodan, Lerma. No aklunan ka, di mo nga tarmunan ni Aisa. Saan na? Adda ka nga rodan. Sikan at asawaag no aklunan nak. Idi pa'y lako mga aklunan ka ngam. Kastama nga mintindanon da kanyak. Asan la ka no asyak tararmam. No aklunan nak, sarda nga ako na isa. Sikan, ti pa may sak. Sige nga ron, aklunan kan. Ta saan ka mo't anarigat nga ayatan ta, gwapo ka. Kandi ka madanagan. Sana kakas ka ni ay sa alapdan na ka nga agbisyo. Sa baliak, suportaran ka kay Dipay. Ano kaya mo? Ay na, nagmayatan. Sige nga rog, datan, Lerma.
Ayos, nanang! Nay, abay, Oh. anyat pa karagsaka, masong. Abdan lang aklon kanyak, nanang. Nilerma. Lerma nga, jetong itira. Ninanang mo, di yung kadisasawon ti kasta. Tung itira nga ibagbagayo mo. Gawam mo, nabisyo mo't at talaga dayjay ababay. Sana balen, ah? Tinapatag, suportado kanyak, nanang. Sana kas kini Aisa, nga ipasardeng na amin na bisok. Oho, nagrigat tigas jay. Naimbag nilerma, ah. Tanakunana pa'y asuportaran nak. Ada pa nga rin intid na manok ko. Day man na impagod ko ya po unti arimando na lang. Ah, ha? Suportado kan ka at apadam anabisyaw. Oran niya ditan. Basta kinawatan kami. Mayat. No siyak, mas kayat ko ni Aisa ngam dayja alerma. No da kayo ah. Ngumsyak, nilerma ti kayat ko. Ta saan apakipot? Saan akas kinaaysa apakipot? Nagado a kondisyon na. Nakamakamo ka. Basta siyak, mas kayat ko kuman ni Aisa nga agbalin a manugang ta na ang babae. Nasingpait. Nilerma tagbalin ang manugang yun, nanang. Lipatan yun day nga Aisa. Nung kasta, sinardengamon nga arman ni Aisa, insan masaong. Huwan insan, tapakipot mo. Imununan nilerma ng aklon kanyak. Isuan nilerma tinagasat. Kat mabaling nga rod nga armanan ani Aisa, tas sinardengam matang. Ha? Katwa na. Saan mo ta problema dahi takit, insan? Da kayo tagbagay. Tagpada kayo nga awan bisyo na, insan. Siguro, no armam na Aisa, aklunin na kadagos, tawan bisyom. Kasta nga mintisap-sapulan na itimay sa alalaki, gait. Kaya't nga ta? Kat sa anak mo't agwapo kasing ka, insan? Kat padasam lata, insan. Awan mo't pakibiyanga kiti dayja babain. Tanilerma itan ti ayan ti atensyon ko. Diskartin mo daydan insan. At dabisitam, ay sa anak ko. Sarungkaran na kakano ni Edmond, akasinsin ni Masong. Dik, yapay, di mo ko na ay napampanunutong pala day ang Masong. Kaya na, adan nubya na. Naku na nangamin, anak kasagana ng agbalbaliw para kanyak. Ngumadamot sa balinan. Di na siguro kabailan nga ramidin ti kondisyon mo kinkwana. Iso ajay pada na anabisyo, ti inarim na. Baybayamon day tao, tasan kayo nga agbagay? Kaya't kukuman ni Masong nagbalbaliw tatang. Ngumadamot gayam sa balinan. Lipate mo, need mo latan ti entertainer. Naimbag pa na takasinsin na tanagagat ka na singpag. Awan biso na. Tatang. Ala, rumor kan dito silad mo. Takababain no pagurayam iti mabayag. Inkasangwan ni Edmond. Anya, ikasar mon tinubyam. Kawam mo urnong mon sa Masong. Ada urnong nilerma, nanang. Anya, jay nubyam ti paggastusam ay di ka lagbain. Iso mo tinagdisno daw. Imbagak ngamin ngawang kwartak. Anya, Agsaga na kayo. Tadumanon tayon iti kabiitan a panawon, nanang. ay nadali jay kwarta pagkasarta ko mamasong. Anya? Apay lerma? Nadisgrasya, naabak. Naabak iti? Naabak iti pusta Na- Iso di tapay lang makapagkasara. Ang magdun natalatan no kaya mo. Kat, no kaya mo, dituyan balay ti pagnadanta, tawang magkadwak dituy. Sige nga rod, lerma. Sikat makam mo. Aywan, at dalakad ko ita. In kami ko mamakipalot. Ilaban ko man di inregalom amanok kanyak. May kawan sayang. Noawan ko malakad ko, sumurutak kumangam. Naira na mga min nga dalabam mimot. Ha? Laban nyo ite. Iti palot mo lang, Oh. Dumayo kami iti sa bali a lugar. Idayo mi dagiti manok ko. Aya. Sapay ko mga rod ta mga bakta. Wun, at iti kwarta pagpustam, Ay, na- Das data? Ha? Ay, maado da ito yun, lerma. Ay na, agyaman na ka.
Sa anak nga agbabawi, anang aram ken ka? Basta lalaingam, tapno mga habak ka. Wala ma, ag triple na ito akwartan sumang peta. Nana, da kayo kumati may isang sponsor nga alaan mi inton agkasar kami kini Edmond. Ha, ay no kasta, inaklon mo ni Edmond balasang kaw. Wan nana, tanapas nakmat nga agaram kanya. Ay wan, awan makunak iti day ka anakak. Nagagat ka na singpert, awan pa'y bisyo na. Dayta tinangayatakkan ko na nana. Ay mayat nga rod ano kasta. Talagang agbagay kayaw. O sige, kayat ko tagbalin ani inang yaw. Agyamanak nana. Kat, kumusta matan ni Masong? Aday je balay tinubyan na ijay dangag na ed. Di man nagaw-awid dito yan. Bisin sa ngamin unay nana. Ay wen Bising agbisbisyaw. Nukas na, nagtultuloy ti pa nagbisbisyo na. Wen isulat ta ti aramid na. Takasanaw, agpadadamot iti asawa na, agpadadaan na bisyaw. Anya? Dayta ti pagsapulan da, ti panagsugsugal da. Numangabak da ada kwartada. Ngam numaabak da ay kaawang kwartada. Ngam kanayon sama ngamin ti panangabak da. Wen kano nga rod. Angam oray pay. Diyak kanunungan ti kasjay nga aramiden da. Kunak no agbalbali wan dya anak ko. Ngamay na, kimaro mo taramid na. Kumusta nga, insan? Kastoy, naragsak, insan. Siga nga, kumusta ti dandanin mga sawa? Naragsak mo tayo, insan. Da kayo ay. Apay, di kayo pelag kasal. Saan mi na masango day busy kami niti pagkwartaan mi. Matumad ka nun titarakan mo amanaw. Wala. Kat no napalaulawan iti manok di balay mi. Mahilig mo ngamin di asawa kiti manok. Iso nagpadaan min Sa anak nga agbabawi anang harang kinkwana insan. Ngamin, agkaalaan kami. Kat no manipod nagdin na kami, kat di kang pulos nagapapa. Aya, kat talaga nga rod, ada kayo tinaikaray para iti tunggal may sa insan. Wan siguro insan. Da kami siguro ti makuna a perfect couple insan. Lakay, umay da kanugatangan ng dagiti tarakan ta ababoy inton bigat. Kasta yan, nasayaan nga raw. Tapno madispos tamot amin ang kat gumatang tamanan iti at ado atarakanin ta. Wan lakay, naku na ti bayer ano maminsan. Nainayunan ta kanu ti taraknan ta, takurang tilakot ta. Sige, awan problema iti dayta. O reg tarakan ta iti manaw, basta gatangan ta. Wan, regular a customer ta dagi jayan lakay. Iso asigurado daytan. Akin lugan iti nakaparada dita sango ti balayaw kaka. Ay, lugan dahil sa akin Edmond kaka. Ay, imbag man. Nakagatang dan iti lugan da. Wada, taday, kasapulan da ba iti lugan ay tapagbunag da iti lako da atarakan da. Aya, ay nanaimbag da pay. May mayat madlat biyag di anak mo ta nakaasawa iti baklang. Anya abak nang, awanan atay lugan da, nailako dan. Kita dun sapay madagitay lako da aman manok apang palaut. Awanan, nailako da aminan. Kanya, hapay ngay. Kano agkaraabak dametan iti sugal. Nagpadaan da sugador, iso nga awan maururnong da. Kanya, Iso na pimpintas nga amang tibiyag da ay sa ken Edmond. Tawan Apolos, bisyo da. Ada problema bakit? Anya day tamasong. Nakautang ak. Kat problema no anya't pagbayad ko. Anya, api ngamin ngay mutang kan o nam na mapagbayad mo. Among mga wan makukwarta kon. Takanayon mo tipan nakaabak kon. Oras siya nga rod. Apay ngay.
Agpadatamot na kanayon ang maabak. Problemam daytan amasong. Mind your own problem itan. Naglukom. Nagbaliw talagang dayta alerma. Manipod awan makukwartamin. Simmabali mo't ugalinan. Awan mo't pakibyangan na kanyakong. Sana mabalin. Masapul ang makapanunot akiti pamuspusan. Tapno makabayad akiti utang ko. Mangkita kiti mabalin ko nga ilako dito'y balay. Nagkuna nga ilakom dagiti appliances diti balay. Apay, si katigim matang kadagijay. Sorry, Lerma. Dahil talat na panunot ko na pamuspusan. Di nakmad ngamin tulungan nga agiremedyo iti kwarta. Kat, ayan tinaglakwam. Imbayad ko na iti utang ko. Anya? Nagawan maababain mon? Aglako ka iti saan makukwa? Kukwata mo't dagijayan at agasawa tagat nga rod. Wan, ngam saan ta pa nagkasar? Isong awan pakibyangam ka dagiti kagawaak diti balay, nawatam! Iso ni Masong, titaglo. Pudno gayam anataer. Ne, at damot kadwa masimang put Lerma. Wan, ingkagdigos, kalpasan nagpalis ka Masong. Ha? Apay? At dapapanan nyo kan ni titaglo. Ala, darasam. Kuyugam, tadyak masangot imang kuyog kan kwa na. Kayo ag shopping. I-shoppingan na kay di gamit mo, apay di mo kayat. Anya? Mabit man lang, nana. Apay asimrek tayo dito hotel. Anyat kuwan tayo dito. Idagasta dagiti gamit ko. Rumwartan to no madamdama. Ala, sumrakan. Tagi na latabit. Sa tarumwar no madamdama. Ang kukwa. Mabit lang. Urayan ka ni Jerwar. Umay kakit din. Apay, saan ngayon baga ni Lerma ti may papan iti utang na? At da utang na kanya. Katsika timbayad na kanya. Anya? Dinakan! Nagloko po na dyan, Lerman. Tilar aramidan na. Ang supli ka dito, oy! Karting aktirumar dito. Masapol ama itarayak day taabakay. Tilar aramidam, Lerma. Apay ngay apagbayad na kiti utang mo. Kinlakom tupay dagiti kagawa ka di mo yung pakpakada kanyak. Iso ngay naramid kumatikas jay Ganapay ngay tarayam. Kasanon ngay jay utang ko. Alayo kung dagiti kawis ko, tagawid akon. Pumanaw akon dito'y balay mo. Siyak mo't ipagbaybayan mo. Makam mo ka Awan na sa kita bakrang ko. Total na umaak malakang kan. Anya? Ngamne, di ka kundi impake Di kagbalin nga graraman masong. Tay di imay ka nagnagditi balay, awan na pulos awit mabadom. Ginatang ko amin na badom, laglagi pam dayta. Simangpet ka dito nga ima-ima. Isa pumanaw ka nga rod nga ima-ima matlaang. Anya? Kat pangusaram matlaang ngay karagiti badok. Kat panglalaki mat dagijay. Baybayam laang. Tanoadan tumanan boyfriend ko, ipausar kunto kang kwana. Anya? Kat, nagsina kayo nga rodan. Una lang. Saan kami anaragsak awan makukwartamin? Ay, haan niya nga ron ngay. No saan kayon anaragsak iti tunggal may sa. Awan mabalain. Nagdarasudusak nanang. Kamali, ti pinili ka babae. Di pada ka na biso ti pinili. Ay, wag nga roda No inaramid mo kumati kondisyon din ay saken ka, nga agbalbaliw kan. Naragsak ka kumaitan. Nagbalbaliw ka kuman. Wan nga ron, nanang. Awan gayam tinasayaat nga itden ti bisyo. Ay, wan pudno dayta. Angam saan pa'y anala daw ti amin, anak ko. Adda pa'y gundaway mo nga agbalbaliw. Inkarigatak tinagbalbaliw, pinilit ko tibagik ang nangiwaksi kadagita agrurutap abisyok, tadyak kayatag nanayon nga awan na pinta sa turong tibiyag na. Inka gumaak tinagsapul iti permanente at trabahok, kaya't kaasin nanay kat kumat dagiti bisyok.
Kat ita adan sa bali anobya kat nasingpet abalasang. Kat umadanin ti panagkasarmi. Alakastan, tigayim mo, masong. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para ti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.